Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia me ntsis txog kev siv xov tooj iPhone rau nej los yog iOS no yom, xov tooj iPhone no na. Muaj cov phooj ywg coob coob nej sawv daws sau sau ntawv nug rau kuv, cov nyob ua ke nrog kuv yog nej kuj nug nug kuv tias ua li cas kuv ho ua laib nej ho ua tsis laib yom. Ces muaj ib co nej ho tsis tau paub txog thiab ces hnub no kuv yuav los ua qhov video no qhia rau nej tias xov tooj iPhone no nws siv yooj yim npaum li cas yom. Muaj ib co phooj ywg nej kuj tau hais rau kuv tias ua li cas xov tooj iPhone no nws lam yog ib lub xov tooj kim xwb, thiab nws lam yog ib lub xov tooj nrov xwb, cas yus ua tsis laib dab tsi li yom. Yus ua dab tsi los ua nyuaj, yus yuav rub nkauj los mloog los rub nyuaj, yus copy ub no tej coj los mloog los saib los nyuaj yom. Piv txwv li tias yus yuav rub tej qho MP4 tej, MP3 tej coj los rau hauv es yus yuav mloog lub sij hawm thaum yus li internet tag yom, es yus yuav saib dab tsi los saib tsis laib lawm, yus xav coj tau cov ntawd, rub cov ntawd coj los cia yus thiaj li tau saib yom. Ua li cas ua tsis laib li, tiam sis lawv yeej ua laib, lawv yeej ua txhua txhua yam rau hauv no yeej muaj txhij muaj txhua, tiam sis yog yus txawj siv yus thiaj siv laib, yus tsis txawj siv ces yus siv tsis laib xwb yom. Kev rub nkauj rau hauv no los yeej laib, rub video los yeej laib, tiam sis yus tsum tau siv lub app uas iTunes no yom. Lub ntawd coj los mas yus thiaj li ua laib yom, tiam sis hnub no kuv tsis tau qhia qhov ntawd vim tias kuv tsis tau muaj sij hawm ces kuv yuav los qhia me ntsis txog kev uas zais duab rau qhov tias nag hmo kuv zais kuv cov duab laib ces muaj ib tug phooj ywg nws nug kuv tias ua li cas kuv ho zais tau kuv cov duab, nws xav zais nws li thiab yuav ua li cas no ces hnub no kuv thiaj li ua qhov video no rau nej sawv daws tau saib yom. Rau qhov tias xov tooj iPhone no mas coob coob leej siv yom, tiam sis siv tsis laib, ua tsis laib dab tsi li, tsuas kov tau Facebook, kov tau YouTube tej, ua si ua rau hauv dig, thaij tau duab ua si ua rau hauv dig xwb, ua tsis laib lwm yam li, tiam sis yog yus txawj siv no ces yeej siv laib. Hnub no kuv yuav los qhia txog uas yus yuav muab yus cov duab nyob hauv qhov photo na yom, yus ua li cas yus thiaj li zais laib yom. Yus cov duab nyob hauv photo no yus tsis xav pub rau leej twg pom na, lub app photo no yus tsis xav pub, piv txwv cov duab no yus tsis xav pub rau leej twg pom, es yus muab zais li cas thiaj li zais laib yom. Yus tsis tau siv ua app li no, yus tsis tau download app tej, yus tsis tau siv nyiaj los mus ua dab tsi, nws yeej muaj txhua nyob hauv no lawm tiam sis tsis txawj ua ces ua tsis laib xwb yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias yus ua li cas yus cov duab ntawd nyob hauv qhov photo no yus tsis xav pub rau lawv pom, yus cov secret tej yus tsis xav pub rau tej phooj ywg tej pom na, yus ua li cas yus thiaj li zais tau yus cov duab na. Ces nws yeej yooj yim xwb yom. Koj nkag los rau hauv qhov photo na, lub app photo na, ces nkag los rau yus cov duab. Muaj coob tus mas nej nkag los rau hauv no nej hais tias ua li cas yus muab yus cov duab no add coj mus rau pes tsawg qhov album, pes tsawg qhov chaw los ua cas li, thaum lawv nkag los saib lawv yeej saib laib. Nej pom lawv qhos xas nas lawv cov app uas lock photo na yom, nej mus download tau los txog, yus download tau los txog ua cas yus siv tsis laib yam li qhov lawv qhos xas nas es lawv tso tawm hauv li na yom. Tiam sis cov app ntawd yog lawv lam qhos xas nas xwb, nws ua nyuaj nyuaj, nws ua tsis yooj yim, nws ua tsis laib, yus tau siv nyiaj yuav mas yus thiaj li siv laib lawv cov app ntawd. Tiam sis hauv no hauv cov xov tooj iPhone no nws yeej muaj na yom. Nws yeej muaj yam li Android, Android mas xov tooj Android Samsung tej na, ces yus siv ces yus download cov app ntawd los tsuag tsuag los ces yus muab rub yus cov duab nkag rau ces rau password rau ces lawv nkag tsis laib. iPhone no los nws yeej muaj yam, nws tseem ua yooj yim tshaj li cov Android thiab yog yus txawj ua yom. Ces yus tsis tau download app tej los siv yam li Android, yus tsuas siv hauv yus cov khoom hauv uas yus lub xov tooj no xwb nws yeej ua laib yom. Piv txwv li tias yus xav lock yus cov duab yus tsis xav pub leej twg pom ces nej nkag los rau hauv qhov photo no ces nej los rau hauv no, rau yus cov duab no ces piv txwv tias cov duab no koj xav uas lock cov twg koj tsis xav pub rau lawv pom ces los rau ntawm qhov select no, ces koj pes tsawg daim duab koj tsis xav pub rau lawv pom ces koj los xaiv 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 koj cov duab koj tsis xav pub rau lawv pom yom. Ces koj mus rau ntawm qhov no, ces koj nkag rau qhov tom no, qhov lub lus xom ntawm no na, mus rau qhov no. Ces thaum nws tawm los li no lawm ces koj nkag mus rau ntawm lub app uas Add to Note no na yom. Yog tias nws tsis tau show los ntawm no ces koj mus rau tom qhov More tom no, ces koj yuav tsum los rau ntawm qhov Add to Note no, ces koj yuav tsum los qhib lub switch no kom nws ntsuab ntsuab nws thiaj li tshwm tod yom. Tiam sis kuv qhib tas lawm kuv qhia nej xwb. Ces koj los rau ntawm qhov no ces koj los mus rau qhov Add to Note no yom. Mus rau qhov no, ces qhov no yog nws qhov album uas koj yuav muab koj cov duab coj mus zais tom koj yuav rau lub npe li cas yom. Ces piv txwv tias kuv rau tsuag tsuag li no xwb yom. Rau Li no xwb, yooj yim no kuv rau qhia nej xwb ces thaum yus sau yus qhov las npaj tag lawm ces yus save pais li. Lub sij hawm no ces yus cov duab mus rau tom qhov Note tod lawm, ces yus rov qab mus rau tom Note yom. Note lub app no na, yus los rau tom no, Note, yus los rau ntawm Note no, ces kuv li duab ces muaj ib a las npam kuv yeej laj ua ntej yom, qhov kuv sau tias duab hauv qab no yom, ces qhov no kuv laj lawm nws ua lub kas ces rau ntawd yom, nws ua lub nrau phoo rau ntawd ces nej nkag saib tsis laib lawm. Yog tias tsis yog kuv, los tsis paub password, yog tsis yog kuv sab tes coj los mus scan ces nws yeej saib qhib tsis laib saib yom. Kuv cov duab yog no yom, thaum ces lawv nkag los li no lawm, kuv sau tias duab no lawv paub tias duab lawv xav nkag los saib, lawv nkag los saib tsis laib, view tsis laib yom. Nws show los no lawv tias kom enter tus password los yog tias kom yus scan yus txhais tes rau thiaj laib yom, thiaj saib laib. Ces nws zoo no. Ces thib no kuv qhov, ho qhov saum no yog qhov tshiab yom, qhov puag ta kuv sau npe kuv rau tus hash no yom. Cov no yog cov duab puag ta kuv add los yom, cov puag ta kuv nyuam qhuav add los tod los, nws muaj plaub daim, ib ob peb plaub. Cov duab no yog cov yus tsis xav pub rau lwm tus pom yom, piv txwv tias cov duab no kuv tsis xav pub rau lawv pom ces kuv muab add los rau no ces yus rov qab los rau qhov Note no ces yus swb qhov no, swb los rau sab laug no. Ces thaum nws tawm los li no lawm ces yus nkag mus rau ntawm qhov lub nrau phoo no yom. Teg rau lub nrau phoo no. Thib no ces nws yuav tawm los no yom, ces lawv tias kom yus enter tus password na. Ces yus password. Ces kuv tus password uas kuv yuav laj no kuv tsis qhia nej, tsis pub nej pom. Rau password, ib ob peb plaub tsib rau. Koj yuav rau tsawg tus los yeej laib tus password. Tus password ntawm no mas nws tsis yog tus password tod uas koj yuav laj koj lub xov tooj, koj yuav laj koj lub nab co tod yom, koj yuav laj koj lub phone tod. Tus password no mas nws laj xab pho ntawm koj cov duab no xwb, ces koj yuav rau pes tsawg tus koj yuav rau li cas los tau yom, koj rau kom koj nco qab xwb na. Es kom lwm tus nkag txhob laib xwb, ces kuv rau tas ces thaum lub sij hawm rau tas yus ok mus yom. Ces thib no ces kuv cov duab no, thib no ces lawv sau qhov no. Thaum kuv rau kuv tus password tag ces qhov hauv no nws yuav qhib thiab, kuv cov kuv xub laj ua ntej ces lawv twb sau qhov no tias unlock, unlock no nws qhib os. Ces qhov saum no qhov tshiab yom, qhov tshiab kuv nyuam qhuav add los rau. Ces nws zoo no, ces lub sij hawm no nws tseem, nws qhib lub nrau phoo no nws qhib, nws tsis tau laj li no mas, yog yus tsis muab laj mas lawv tseem rov qab los saib lawm. Nws cov duab ploj ntawm no lawm tiam sis lawv tseem, lawv nkag los hauv no nws tseem nyob no. Ces yus lub sij hawm yus ua no tag na ces yus yuav tsum los rau hauv qhov no, lub nrau phoo no ces yus, lawv twb sau qhov no lock now no yom, ces yus lock kiag. Ok, lub nrau phoo kaw na, tam sim no lub nrau phoo nws lock rau nws tsis qhib, lub nrau phoo no kaw ces lawv nkag los tsis laib, thib no nkag los tsis pom, nkag los ces pom lub nrau phoo xwb. Nkag los pom nrau phoo xwb tsis pom cov duab hauv. Ces yuav tsum yog tias yus nkag los no yuav tsum yog yus paub tus password los tias yus sab tes los scan thiaj laib yom. Nws ua li no, thib no ces yus nkag los rau no yus yuav view yus yuav saib yom, yus yuav tsum tau scan tus password rau los yog yus sab tes thiaj laib xwb yom. Yus scan tag ces nws yuav tawm los li no dua. Ho tsis yog yus es tsis paub password no ces nws yeej saib tsis laib li os. Lub sij hawm yus saib tas yus rov qab muab lock, lwm tus lawv thiaj li saib tsis laib yom. Rov qab muab lock. Ok, nws lock tag li no yom. Nws tiav li no xwb, kev lock duab tsis pub rau lwm tus pom tiam sis tshuav qhov tom no, qhov tom no mas yus muab add mus rau tod xwb, nws tseem nyob, yus yuav tsum muab uas nws delete pov tseg, ib ob peb plaub, plaub daim puas tas kuv muab add mus rau tod yom. Ces yuav tsum muab delete pov tseg, delete pov tseg plaub daim no na. Delete qhov no tag, ces los rau hauv qhov tawb khib nyiab hauv no yom. Yuav tsum tau los delete qhov no thiab. Delete, muab delete kom tag yom. Yus delete tag lub sij hawm no ces yus muab delete no tag na, ces nws tsis muaj dab tsi na, nws tshuav tib qho video uas kuv tsis tau lock no xwb yom. Nws tsis muaj dab tsi nyob hauv no. Nws tsis muaj dab tsi ces lub sij hawm no yus cov duab ces lawv yeej tsis pom li na, lawv yuav mus rau qhov twg los yeej tsis pom li lawm. Lawv yuav nkag los saib tom no los lawv yeej, yog tus es lawv txawj ua no los lawv paub tias yus muab zais tom no no lawv nkag los txog lawv yeej qhib tsis laib vim tias yus rau password lawm. Ces yuav tsum yog paub password thiaj laib xwb. Ces lub sij hawm no yus cov duab nws tsis muaj neeg pom, tib neeg yeej tshawb tsis tau los saib li na yom, yus cov duab yom. Tib neeg yeej nkag los tshawb tsis laib saib li na. Ces yog tias koj muab zais zais tom no, koj xav tau kom koj cov duab rov qab coj los siv, koj xav kom koj cov duab rov qab los nyob rau ntawm qhov photo no, qhov app photo no, koj xav kom koj cov duab rov qab los nyob no ces nws rov qab mus, yus rov qab mus rau tom qhov note no yom. Ces rov qab nkag rau qhov no, koj qhov album no, koj xav ua qhov twg kom nws rov qab mus nyob rau tod, piv txwv tias kuv xav kom cov duab no rov qab mus nyob tod yom, cov puag ta kuv nyuam qhuav add los. Ces kuv nkag rau qhov view, rau password, nws tias scan koj txhais tes rau, kuv txhais tes ntub ntub dej nws scan tsis. Ok, thaum koj qhib tau, koj rov qab qhib tau koj cov duab los hauv qhov no na, hauv note no koj nkag los no koj rov qab qhib tau koj cov duab na, ces koj xav kom daim twg nws mus rau tod na, ces koj rov qab los no, nkag rau ntawm qhov lub lub xom no na, nkag rau qhov no ces tawm los no koj nkag rau qhov tias save image. Pes tsawg daim koj xav kom nws rov qab mus rau tod ces koj rov qab los save image. Pes tsawg daim koj xav kom nws mus tod ces koj los save ntawm no kom nws mus tod xwb. Save. Cov no cov puag ta kuv add los laj rau ntawm no yom. Save. Tib no ces koj cov duab nws yuav rov qab mus rau tod tag os. Cov koj muab laj nws yuav rov qab los rau tom no na. Cov kuv nyuam qhuav muab laj ntawd nws rov qab los nyob rau tom no tag os. Nws yeej yooj yim li no xwb yom. Yog tias paub siv ces siv yooj yim li no xwb, yog tias tsis paub siv ces nws yuav tias ua li cas xov tooj iPhone no yuav siv nyuaj ua dab tsi los ua tsis laib li, tab sis paub ua lawm ces nws ua yooj yim li no xwb yom. Es kuv tsuas los qhia hnub no kuv los qhia txog kev laj duab li no rau nej xwb. Lwm zaus muaj sij hawm kuv mam li los qhia txog rub nkauj lub app iTunes los rub MP3, MP4 hauv coj los rau yus lub xov tooj yus saib thaum yus internet tag yom. Lwm zaus kuv mam li los qhia qhov ntawd rau nej, ho hnub no ces kuv los qhia txog kev laj duab li no rau nej xwb. Es tus twb paub lawm no los ho thov zam txim, ho tus tsis tau paub no los ho coj mus ua kev kawm. Kuv qhov video no nws kuj yog ib qho uas ib co phooj ywg coob kawg nug kuv, no kuv thiaj li txiav txim siab los ua rau nej saib yom. Ces hnub no ces kuv los qhia li no rau nej xwb, es lwm zaus kuv mam li los qhia nej dua.